Mae'r ysgyfaint ei hunan mae yna membrane dros yr ysgyfaint ei hunan, y pleural membranes. A mae yna doi membrane rili, a tymed bach o dŵr rhwngor, dŵr, fluid yn ei gweud rhwngor ddoi. A mae'r fluid rhwng y ddoi membrane i gadael yr ysgyfaint i expando a contracto lawr heb friction rili. So mae'n meddwl wedyn pan mae'r anifel yn anadlu, doedd ddim yn poenus pan mae'n anadlu yn naturally. So mae doi membrane wedyn yn rownd fel yn y gweddfa, rownd yr ysgyfaint a hefyd yn attached i beth mae'n galw the thoracic body wall. So yr ochr y thorax ei hunan sydd a'r muscles a'r ribs ei hunan. So na beth yw'r membrane hyn. Ond fel chi'n gweld, mae wedi cael ei torri yn yr abattoir achos mae rhaid ffili cael e hôl. Okay. Shame really, but there we are. It's life. Right. Galon. No. Okay. Okay. Nawr, dyn ni calon tipyn o seis. Nawr, mae'r calon ei hunan, mae'n edrych yn dda heart-shaped, really. Heart-shaped, okay, fod yn honest. Nawr, os ti'n edrych ar anatomeg calon, mae yna pointed edge fan hyn a mae'r flat top fan hyn. Nawr, y pointed edge yw beth maen nhw'n galw yr apex o'r calon, a mae'r flat edge hyn maen nhw'n galw beth yn galw base o'r calon. So, pointed end yw'r apex, flat end yw'r base o'r calon. Nawr, mae'r calon a 4 chamber yno. Mae 2 bach a 2 mawr. 2 chamber bach yw'r atrium, mae un ar y chwith, un ar y dde, a mae 2 mawr wedyn yw'r ventricles, un ar y chwith a un ar y dde. Nawr, fel chi'n gallu gweld, achos ni wedi cael hwnnw o'r abattoir, maen nhw wedi torri y calon ei hunan neu wneud slice mewn i'r calon. A rheswm maen nhw'n gwneud hwnna i wneud siŵr bod yna dim TB ar y tuberculosis ar y buwch. So, mae'r rhaid nhw'n gwneud hynny. So, yn flin, ond fel yna mae e. Nawr, mewn i'r calon, mae blood vessels yn dod mewn a blood vessels yn gadael y calon. A mae dan ni blood vessels tipyn o seis yn gadael a tipyn o seis yn dod mewn i'r calon ei hunan. Nawr, y blood vessel yw'r un sy'n mwyaf pwysig yn y calon ei hunan, neu corff yn anyway, yw'r aorta. A'r aorta yw'r artery mawreth yn y calon, y mawreth yn y corff ei hunan. A dyngsau chi hwnna nawr, achos mae fe neis myna, ond dyn ni ddim wedi cael gyd o fe achos mae ni wedi torri'r top o'r calon, ond yr aorta sy'n reit lan y top y calon mae'n ennar. Nawr, mae'r aorta yn gadael y calon, so mae'r blood vessel hyn, yr un mawr hyn, yn gadael y calon a mynd â gyd o'r gwad hyn o'r calon i'r corff ei hunan. So mae hwnna sy'n mynd â gyd o'r gwad o'r calon i'r corff. A mae gyd o'r gwad sy'n yn y blood vessel hyn, yn yr artery hyn, yn beth yn galw oxygenated gwad, so gwad oxygenated. So mae fe lot oxygen yn y gwad, a mae hwnna'n bwysig achos mae hynny'n mynd ar gyd o'r oxygen hyn i gyd o'r tissue sy'n y corff. So, bydd e'n mynd â oxygen i'r afi, bydd e'n mynd â'r oxygen i'r aren, bydd e'n mynd â'r oxygen i'r stumog, popeth. Okay. Nawr, peth arall sy'n really clever yn wyt i'r artery hyn yw mae itsy bitsy tiny blood vessel yn dod wrtho fe, ond achos bod dim lot o'r aorta dynnu dangos, so ys ni ffili dangos yn iawn i chi ar y dissection hyn fi'n flin, ond mae yna itsy bitsy tiny artery yn dod off yr aorta hyn, a mae'r artery hynny yn dod at y calon ei hunan. Mae'r artery hynny yn rhoi y blood vessels, y coronary arteries i'r calon. So, os chi'n edrych fan hyn, tra bod fi'n dyngosau fe. So mae arteries fan hyn yn mynd round, lawr y calon, round y muscle y calon ei hunan, trwy fe i gyd, a hynna yw'r coronary arteries. A mae hynny yn dod o'r aorta, directly o'r aorta. So bob tro mae gwad yn pwysio o'r calon, trwyddo'r aorta, mae tymed bach o gwad hefyd yn pwysio mewn wedyn. So mae'r calon ei hunan yn cael bwyd hefyd. Mae'r calon ei hunan yn cael oxygen, a mae'n cael glucose a popeth sy'n eisiau yna fe. A gyd o'r rhain mae'n ein gallu gweld yw'r blood vessels yn dod lawr y calon ei hunan. So mae rhain o'n eitha fawr, mae rhain o'n llai o seis, ond mae'n eitha impressive. A heb hynny, heb hwn, bydd y calon ffili gweithio, achos mae rhaid y calon
Fel pob tissue arall yn y corff, a pob cell arall yn y corff, gorfod cael ocsigen a gorfod cael glucose i gweithio. Yn dod mewn y blood vessel hyn, y pulmonary vein, o'r ysgyfaint, so mae lot o ocsigen dy fe, so mae gymaint o ocsigen yn y gwad ei hunan. Mae'n dod mewn i'r atrium, ond y chwith, a wedyn mae'n trwyddo'r valves fan sy'n rhwng yr atrium a'r ventricle, a wedyn mae'n mewn i'r ventricle ar y chwith fan. Mae hwn yn llanw, a pan mae hwn yn llawn, wedyn mae'r muscle fan y cardiac muscle, special muscle, y cardiac muscle hyn, a mynd i dechrau contracto a pwsio'r gwad mas trwy'r blood vessel hyn, yr aorta, ni wedi siarad yn wyt i dechrau da. A rhwng yr aorta a'r ventricle, so ventricle fan hyn, left ventricle fan hyn, a'r aorta sy'n ni wedi torri fan hyn, mae yna flaps o skin, mae yna flaps, a mae'r rhain yw'r valves. A mae'r valves hyn yn mynd i cau pan mae'r ventricle yn llanw, a mae yna'n agor pan mae'r ventricle yn dechrau contracto a pwsio'r gwad mas trwy'r aorta fan hyn. A mae hwnna wedyn, mae gwad yna yn mynd i mynd i'r corff. So mae gyd o tissues yn y corff yn mynd i cael gwad. Nawr, rhwng yr atrium fan hyn a'r ventricle, mae yna valves to. So beth sy'n digwydd yna, so pan mae'r atrium hyn yn llanw o gwad, mae'r valve hyn ar gau. So mae hwn y gyd yn llanw. Wedyn mae'n agor i cadw gwad i mewn i'r ventricle. Mae'r ventricle yn llanw. Tra bod y ventricle yn llanw, mae'r gwad yn mynd mewn, a llanw mewn yna. Mae'r valve hyn ar gau. Mae'r valve hyn yn agor tra bod yn llanw, a wedyn mae valve hyn yn cau, mae valve hyn yn agor yr aortic valve, a wedyn mae'r gyd o'r muscle hyn o'r apex yn dechrau contracto a pwsio'r gwad mas o'r corff. So, na beth sy'n digwydd ar y chwith. Mae yna lanes o tissue fan hyn, beth maen nhw'n galw Purkinje fibres, a mae'r rhain yn gweithio'r calon beth sy'n digwydd mewn ffordd. So mae yna Purkinje fibres, a mae hynna'n pwysig hefyd i'r calon cael gwybod os taw i wneud relaxation, i cadw ei llanw, neu contraction, i cadw ei pwsio'r gwad allan o'r calon ei hunan. So yna'r chwith. Nawr, ni'n ffind o'r dde nawr. A gallu gweld wedyn beth yw'r gwaniaeth rhwng yr dde a'r chwith. Os cyn bod fi'n mynd traws, fi'n gweud, os ni'n edrych ar y muscle yn y left ventricle, gallu gweld mae'n eitha dwfon, eitha mawr, eitha. Ti'n bod Arnold Schwarzenegger un yn dweud, Cymparu nawr gyda'r llall. Mae aren Arnold Schwarzenegger. Right. Top yr atrium yn un da. So, edrych ar y ventricle nawr ar y dde, dyma ddim mor dwfwn, really. Is there muscle na, ond dim mor dwfwn. So, mae hwnna fel gŵr fi, mae hwnna fel Arnold Schwarzenegger. Mae hwnna mawr, dwfwn, a mae hwnna'n dda teimnau cymparu. So, mae lot o mwy o pressure yn dod o'r gwad sy'n dod mas o'r chwith, ochr chwith y calon, na sy'n dod mas ochr y dde y calon. A reswm, achos ochr chwith, mae gyd o'r gwad hyn sy'n dod allan yn mynd i'r corff, a'r ochr dde, mae'r gyd o'r gwad sy'n dod mas yn mynd yn mynd i'r ysgyfaint. So, os yw lot o pressure yn i'r ysgyfaint, beth bydd yn digwydd yw bydd yr ysgyfaint yn cael ei destroyo, like nuclear war. Not really. So, blood vessel hyn yn dod mewn i'r atrium. Atrium ar y dde nawr, mynd trwyddo wedyn i'r ventricle ar y dde, a wedyn yn dod allan wedyn rhwng y blood vessel fan hyn, ventricle a hwnna mewn i'r ysgyfaint. So, y blood vessel sy'n dod mewn i'r calon ar y dde yn dod o'r corff, a mae popeth sy'n yn y gwad hyn a dim lot o oxygen, dim lot o carbon dioxide, lot o waste, lot o rubbish yna fe. So, mae dim lot o oxygen yna fe, so mae rhai nawr mynd mewn i'r calon, dod allan o'r calon, a mae hwn yn mynd mewn i'r ysgyfaint i cael yr oxygen
sydd wedyn yn mynd I dod nôl i'r chwith a wedyn mynd eventually rownd y corff. Okay? So ni'n mynd I edrych ar ochr dde o'r calon a edrych pa mae'r gwaniaeth mewn ochr dde i'r ochr chwith. So os ni'n edrych ar y ventricle ar yr ochr dde, chi'n gallu gweld bod y mount o muscle yna yn lot mwy tenau na'r y dde. Ar chwith, sorry. So mae un ar y dde yn lot mwy tenau na'r un ar y chwith. Mae hwnna'n bwysig, achos ar y chwith mae gyd o'r gwad sy'n dod mas o'r calon fan hyn a mae'n mynd I mewn i'r gyd o'r tissues o'r corff ei hunan, ond mae'r gwad sy'n dod mas o'r ochr dde, mae hwnna'n mynd mewn i'r ysgyfaint. So mae'r pressure o'r gwad sy'n dod mas o'r dde yn lot llai na'r pressure sy'n dod mas o'r chwith. So mae eisiau mwy o pressure fan hyn, so mae eisiau aorta, biggest blood vessel yn y body, mae eisiau hwnna fod yn eitha twfod, eitha dda I dyla gyd o'r pressure a cadw'r pressure mlaen I mynd â gyd o'r oxygen I gyd o'r tissues yn y corff ei hunan. Ond dim eisiau fe mor uchel yn yr ochr dde, y pressure mor uchel yn yr ochr dde, achos dim ond i'r ysgyfaint mae'r gwad yn mynd I. Felly, beth sy'n digwydd yw mae gwad yn dod o'r corff mewn i'r ochr dde, so y right atrium, yr atrium ar y dde fan hyn, so mae hwnna yn cymryd gyd o'r gwad sy'n dod o'r corff, mae hynny'n llanw, pan mae hwnna'n llawn, mae wedyn yn mewn i'r ventricle ar y dde, sorry, clots hwnna, ventricle ar y dde, a mae'r ventricle ar y dde wedyn yn llanw o gwad, a pan hwnna'n llawn, mae'r valves sy'n rhwng yr atrium fan hyn a'r ventricle fan hyn yn cael hynna. Mae'r valves wedyn, a dim valves fan hyn I dangos I chi yna, mae wedi cael ei torri bant. Mae'r valves fan hyn wedyn yn agor, so pan mae'r ochr hyn wedyn yn contracto a pwsio'r gwad allan, mae'r gwad yn mynd allan o'r blood vessel hyn, pulmonary artery, a mae hwnna wedyn yn mynd mewn i'r ysgyfaint, mewn i'r lungs a. Mae'n basically just yn bwyty mewn i'r lungs hwnna. So mae'n mynd i'r lung fields ei hunan. Nawr, y blood vessel sy'n dod o'r calon, o'r corff mewn i'r calon yw'r vena cava. So hwnna'n eitha mawr fewn o'r corff ei hunan. So mae'r gwad yn dod mewn i'r vena cava, mewn i'r atrium ar y dde, llanw, mewn trwyddo'r valve hwnna i'r atrium ar y chwith, ventricle, ar y chwith. Hwnna'n llanw, pan mae hwnna'n contracto, mae'n mas trwy'r blood vessel hyn, y pulmonary artery, a mae'n mynd mewn i'r ysgyfaint. Aren. So, chi'n gallu gweld, blood vessel sy'n dod mewn i'r calon yw'r veins, a rai sy'n gadael y calon yw'r arteries. Aren, fel arfer, mae arteries yn y corff yn corio oxygenated, gwad oxygenated, ond mae un exception. A'r exception hynny yw'r un sy'n gadael y calon nawr, y pulmonary artery, achos dim lot o oxygen dy hynny, a mae'n mynd I cael yr oxygen o'r ysgyfaint. A fel arfer, mae'r gyd o'r veins yn y corff, so veins sy'n dod nôl i'r calon, yn cadw gwad sy'n a dim lot o oxygen, ond un exception, a hwnna yw'r pulmonary vein, a mae hwnna'n dod nôl i'r calon o'r ysgyfaint gyda'r oxygen. So mae yna un exception i'r rŵl hynny. So, mae dod mewn i'r calon, veins, gadael y calon, arteries. Mae'r arteries a oxygenated gwad, ond un exception y pulmonary artery. Mae'r veins a deoxygenated gwad, ond un exception y pulmonary vein. So mae'n bwysig cofio hwnna, achos mae yna'n good exam question. Dylen ni ddim gweud hwnna rili, ond dim. Nawr, gyda hwn hefyd, chi'n gallu gweld mae yna Purkinje fibers ochr hyn hefyd, a mae beth mae'n galw y sinoatrial node lawr yna hefyd. So sinoatrial node yw beth mae'n galw y pacemaker calon. So hwnna sy'n dechrau'r calon ar y contraction a relaxation event a cadw fe'n mynd mlaen trwy'r amser tra bod chi'n byw. Dim yn digwydd nawr achos dyw hwn ddim yn byw. Ond still. Mae'r calon hyn a'r muscle yn eitha special. So, mae'n specialised tissue enw cardiac muscle. A pham mae'n specialised yw achos bod e'n neud beth yna'n galw rhythmic contraction
24/7 throughout your life. So mae'n dim yn stopid am rest o gwbl. So mae'n wastad yn neud rhywbeth. So mae'n wastad yn contracto neu mae'n relaxo trwy'r amser. So mae'n dda special i wneud ni, a dim byd arall yn y corff yn neud rhywbeth tebyg.